Imeddukal, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nwen, Tikli s Ṛṛuḥ. Bien sûr, neɣ bla ccek, s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, i wakken d netta kan a ɣ-d-ibeggnen lbaḍna akked lebɣi n Sidi Ṛebbi deg tudert-nneɣ. Ad s-iniɣ i gma-tneɣ Lmulud, azul fell-ak. Azul gma Zahir. Ass-agi, ad neɛreḍ ad nkemmel dima ameslay-nneɣ ɣef wayen yeɛnan anegmu di ṛṛuḥ. Nenna-d llant temsal neɣ llant tɣawsiwin akka i d-yettbegginen belli negma di ṛṛuḥ. Abeɛda, tadwilt taneggarut i nexdem, nehder-d ɣef tenqiḍt tis rebɛa, aɣlab n tnefsit. Aɣlab n tnefsit, ma yella neɣleb iman-nneɣ, neɣ nesteɣleb ɣef tnefsiyin, neɣ ɣef wayen yeɛnan tiswiɛin iweɛṛen, neɣ di ccehwat-nneɣ, annect-nni yettbeggin-d belli negma di ṛṛuḥ. Sen-iniɣ i watmaten-iw ɛzizen, azul fell-awen d ameqqran, s lferḥ d ameqqran, d myal tikkelt, d myal tadwilt tajdiṭ ara nebdu neɣ nkumasi, ad tt-nkumasi yid-wen s lferḥ d ameqqran. D tidet, nemmeslay-d ɣef tneqqiḍt tis rebɛa di tedwilt iɛeddan ɣef uɣlab n tnefsit. Neẓra nferq-itt ɣef snat. Tneqqiḍt-agi, nenna-d neɣleb iman-nneɣ, ad nesɛu aɣlab n tnefsit zdat n ccehwat n dagla-nneɣ, neɣ ccehwat n temẓi. Ad nesɛu diɣen aɣlab n tnefsit zdat n teswiɛin yuɛren. Yeɛni, bɣiɣ ad d-nernu kan kra umeslay ɣef tneqqiḍt-agi zdat n teswiɛin yuɛren, ad d-nessefhem akter. Yeɛni, ad nizmir ad neṭṭef iman-nneɣ, neɣ ad nissin amek ara d-nerr tiririt yelhan di lewqat yuɛren. Yeɛni, ur d-nettarra ara tuɣmest s tuɣmest, neɣ tiṭ s tiṭ, akken i yura di ccariɛa, yenna-yas Lmasiḥ sslam, yura yakan tiṭ s tiṭ, tuɣmest s tuɣmest, lumeɛna nekki ad awen-iniɣ, barket wid i ken-ineɛlen, xedmet lxir i wid yelhan, yeɛni, ad nissin amek ara d-nerr di lewqat yuɛren. D annect-agi d ayen aɣ-yawin ad nɣer yiwet tseddart deg wawal n Sidi Ṛebbi di tektabt, neɣ di Linǧil n Mata, ixef wis 5, taseddart 22. Awal n Sidi Ṛebbi ad d-yeqqar dagi: "Ma d nekk, ad wen-iniɣ, kra n win ara izeɛfen ɣef gma-s, ad iɛeddi di ccṛeɛ. Win ara yinin i gma-s ay abuhal, ad ibedd zdat n useqqamu n ccṛeɛ. Win ara yinin i gma-s ay amehbul, yuklal ad ikcem ɣer ǧahennama." Yeɛni dagi, aɣ-yesselmad toujours, neɣ daymen, Sidna Ɛisa, amek ara d-nemmeslay, amek ara d-nerr, amek ara nehder i wid yellan yid-neɣ, yeɛni amek ara neṭṭef iman-nneɣ. Di lewqat yuɛren, ilaq ad s-nessuter i Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-ifk aɣlab n tnefsit, xaṭer d yiwet n tukci yesɛan azal di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ, i wakken ad ngem, akken i d-nenna di tedwilin iɛeddan, i wakken ma ad nili d lṭufan, ad nuɣal d ilmeẓyen, neɣ ad nqerreb ad nuɣal ama d ibabaten, yelha-yaɣ ad nessuter i Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-ifk lḥekma d tmussni amek i ilaq ara nelḥu, neɣ amek i ilaq ad nennerni. Yeɛni, c'est très important, neɣ d lḥaǧa yesɛan azal, ad nḥekkem deg les réactions, neɣ amek ara d-nerr mgal tiɣawsiwin neɣ timsal iweɛṛen deg tudert-nneɣ. Kan akka, ad d-rreɣ diɣen lwelha, zzɛaf, urfan, mačči d ddnub, mačči d ddnub ma yella rfiɣ. Diɣen akka, urfan-agi d lḥaǧa yellan deg umdan. Meɛna d acu d ddnub, d acu i yuɛren, d ayen i d-itekken akken deffir wurfan, mi ara zeɛfeɣ, mi ara rfuɣ, ur ttkunṭruliɣ ara iman-iw, ur ḥekkmeɣ ara deg iman-iw, mbeɛd d annect-nni ay yawin ad xedmeɣ leḥwayeǧ, yeɛni ara yi-iɣeḍlen di ddnub. Yeɛni mačči d urfan i d ddnub, meɛna d ayen akken i d-itekken deffir urfan. D tidet, a gma Zahir, tesmektaḍ-iyi-d ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, daymen ad d-naf Sidna Ɛisa, myal yiwet n lewṣaya di ccariɛa neɣ deg usaḍuf, Lmasiḥ ad tafeḍ yenna-d awal fell-as. Akka yeqqar, zik-nni, zennun, nekk ad awen-d-iniɣ tidet, kra win ara imuqlen s yir tamuɣli, atan yezna. Yeqqar diɣen, zgelli-nni d-ɣriɣ taseddart-agi, win ara yinin i gma-s ay abuhal, atan ilaq ad iɛeddi di ccṛeɛ, neɣ win ara yinin kečč d amehbul, ilaq ad tkecmeḍ ɣer ǧahennama. Yeɛni, lukan ad nelḥu s telqayt deg wannect-agi, ad nefhem yiwet lḥaǧa yesɛan azal d tameqqrant. D acu-tt tagi? Ad nefhem belli Lmasiḥ yettruḥu ɣer lqaɛ neɣ ɣer iẓuran ansi d-yettkumasi ddnub, yebɣa ad t-yegzem. Yebɣa ad d-yini, lukan ad zeɛfeɣ, zemreɣ ad nnaɣeɣ yid-k. Ma nnuɣeɣ yid-k, tzemreḍ ad tennaɣeḍ yid-i, d ayen aɣ-yawin i wakken yezmer yiwen ad ineɣ wayeḍ. Yeɛni, Lmasiḥ ur d-yeqqar ara alma tenɣiḍ belli aql-ak txedmeḍ ddnub, neɣ alma tezniḍ belli aql-ak txedmeḍ ddnub, mi Lmasiḥ yebɣa ad iruḥ ad igzem ddnub s iẓuran. Yeɛni, d lḥaǧa yesɛan azal d tameqqrant. Yesselmad-aɣ leḥwayeǧ yelhan, leḥwayeǧ aɣ-ittɛawanen i wakken ad ngemmu di ṛṛuḥ, ad ngemmu même lɛalaqa-nneɣ gar-aneɣ d Sidi Ṛebbi, akk gar-aneɣ d watmaten-nneɣ d yimdanen. Amin. Tikli s ṛṛuḥ. Tagi d tadwilt-nneɣ, d anegmu di ṛṛuḥ, daɣen i wakken ad negmu di tudert-nneɣ. Akka, d temsisit-nneɣ akked Ṛṛuḥ Iqedsen, d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, i wakken ad nili d wid yewwḍen, d wid yettmeyyizen, ama newweḍ d ibabaten, ad nweṣṣi, ad nili d lbaraka i wiḍnin. Sidna Ɛisa, mi d-yusa ɣer ddunit, yenna-d: "Ur d-usiɣ ara ad neqḍeɣ i wakken ad rẓeɣ ccariɛa, meɛna i wakken ad s-kemmleɣ." Iswi n Sidna Ɛisa yefka-yas lmeɛna n ṛṛuḥ i ccariɛa, i wawal n Sidi Ṛebbi. Netta ur d-iruḥ ara i wakken ad ten-yekkes, meɛna yefka-yas lmeɛna-nsen n ṛṛuḥ, i wakken s tidet, nekkni ass-agi ad neddu s lebɣi n Sidi Ṛebbi, lmeɛna-s ad nefhem timsal s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. D tidet, d wagi d iswi n Lmasiḥ imi d-yusa, neɣ d wagi d iswi n Sidi Ṛebbi imi d-iceggeɛ mmi-s ɣer ddunit, i wakken mačči, même awal n Sidi Ṛebbi diɣen ad d-yeqqar, Lmasiḥ ur d-yusa ara i wakken ad ɣ-iḥaseb. Yusa-d i wakken ad aɣ-isellek. Yeɛni d wagi i d lexbar n lxir i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, neɣ i bɣiɣ ad m-d-iniɣ a weltma ɛzizen. Lmasiḥ yusa-d mačči i wakken ad k-iḥaseb neɣ ad kem-iḥaseb, mi Lmasiḥ yusa-d i wakken ad kem-isellek. Yeɛni d tagi i d lḥaǧa yelhan neɣ yesɛan azal di lexbar n lxir, d wagi d lexbar n lxir. Lḥaǧa a ɣ-iɛawnen ad nennerni, neɣ lḥaǧa a ɣ-iṭṭfen afus diɣen, a ɣ-iṭṭef Lmasiḥ afus s uselmed-ines, s wawal-is yelhan i wakken ad nettnerni. Amin. Ihi, tiswiɛin iweɛṛen llant ɣef yal amdan. Akka, ur nezmir ara ad d-nini, ad s-t-nini i teswiɛin iweɛṛen, neɣ i teswiɛin ujerreb, ur d-ttasent ara ɣur-i. Am win akken ad s-yinin ay afrux ur ttafeg ara nnig-i, mi nezmer kan ad s-nini ay afrux ur xeddem ara lɛecc ɣef iqerray-nneɣ. Nekkni diɣen tiswiɛin iweɛṛen ur nezmir ad tent-nekkes deg tudert-nneɣ, ad nɛeddi deg lmacakil, deg wuguren, deg teswiɛin iḍeyqen, mi nezmer ad nili d wid yeṭṭfen, d wid i yessuturen i Sidi Ṛebbi ad sen-d-ifek aɣalad, la maîtrise de soi, i wakken ur nɣelli wara di ddnub, ur nesseḥzan ara ul n Sidi Ṛebbi. Ad nkemmel diɣen ameslay ɣef tneqqiḍt i d, yeɛni, tis xemsa, i d-itebɛen abeɛda aɣlab-agi n tmessit. D acu-tt tneqqiḍt nniḍen i d-itabaɛen? Taneqqiḍt tis xemsa i f ara nebɣa ad nemmeslay, neɣ ara d-nemmeslay di lewqat-agi, d taneqqiḍt imi ara nsemmi asefti. Asefti, yeɛni d ayen ara neɛreḍ ad d-nessefhem tura aṭas. Mi wakken ad d-nessefhem, bɣiɣ ad d-ɣreɣ yiwen wawal, yiwet tseddart deg wawal n Sidi Ṛebbi, di Linǧil n Yuḥenna, ixef wis 15, taseddart tis 16. Ok, yeɛni semmeḥ-iyi kan, asefti, yeɛni d asnerni, imi qqaren s tutlayt, yeɛni s trumit, la multiplication. Yeɛni d asefti neɣ d anerni? D ayen i bɣiɣ ad d-nessefhem tura deg wawal n Sidi Ṛebbi. D acu i lmeɛna-s asefti-agi? Awal n Sidi Ṛebbi ad d-yeqqar: "Mačči d kunwi i yi-ixtaren, meɛna d nekk i ken-yextaren. Ceggɛeɣ-ken i wakken ad d-tefkem lfakya, lfakya ara idumen. S wakka, Baba Ṛebbi a wen-iqbel kra n wayen ara tessutrem s yisem-iw." Yeɛni, dagi Lmasiḥ ad as-yeqqar: "Ceggɛeɣ-ken." I wacu i ten-iceggeɛ? Iceggeɛ-iten i wakken ad d-awin lfakya, i wakken ad sseftin. Yeɛni, iswi n ufellaḥ, ahat akken i d-nenna kan tikkelt di tedwilt-nni tamezwarut, neɣ nenna-d iswi ufellaḥ mi ara yeẓẓu lḥaǧa, nezmer ad neẓẓu axalaf, iswi-ines i wakken ad d-ifk lfakya. Iswi-ines i wakken ad yegmu, ad yennerni, ad yuɣal d tanqelt i wakken ad d-kkseɣ deg-s lfakya. Iswi diɣen n Sidi Ṛebbi deg-neɣ, iceggeɛ-aɣ, neɣ aql-aɣ islul-aɣ-d tikkelt nniḍen s ṛṛuḥ, aql-aɣ issegmay-aɣ i wakken ad d-nefk lfakya, i wakken ad nessefti, i wakken ad d-nawi aṭas n lbarakat. Amin. Iswi n Sidi Ṛebbi i wakken ad d-nefk lfakya. Mi d acu d ttawil, neɣ amek i d-tewwi fell-aneɣ ad nexdem i wakken s tidet lfakya-agi, yeɛni ad tili deg-neɣ s tuget? Laxaṭer, ma yella nṭal Linǧil, lexbar n lxir, anda akken i d-iɛedda Sidna Ɛisa, inɛel tanqelt-nni, axaṭer ur d-tefki wara lfakya, yenna-yak ayen ur d-ittelḥaqen lfakya, ad t-nḍegger ɣer tmest, ad t-neqleɛ, ad tečč tmest. D tidet, annect-agi, d tidet, Lmasiḥ yusa-d i wakken ad ɣ-yerr d lbaraka. Axyar d wid ad d-yawin ajdid, neɣ axyar d win ad neṣleḥ di tudert-nneɣ, neɣ neṣleḥ di ddunit-agi. Nesɛa iswi di ddunit-agi, ur d-nlul ara kan akka di ddunit-agi. Yeɛni lḥaǧa yelhan, mi ma kan ad nwali deg wawal n Sidi Ṛebbi, ad nwali Lmasiḥ d acu i yexdem. Mi yella ɣef udrar-nni, yefka-yas-d yiwen uqcic akkenni sin iḥitiwen d xemsa teḥbulin n uɣrum. D acu i yexdem Lmasiḥ? Yerfed ifassen-is ɣer igenni, yettubarek wanect-nni, yefti lmakla-nni, tefti, ččan akk 5000 n yimdanen i yeččan, yernu ugar n 12 iḍellaɛen. Yeɛni, nezmer ad nili d lbaraka. Kečč a gma Zahir tzemreḍ ad tiliḍ d lbaraka, nekk zemreɣ ad iliɣ d lbaraka, atmaten-iw d taysetmatin-iw ad d-ittmuqulen diɣen zemrent ad ilint d lbaraka. Zemrent ad sseftint, neɣ gma diɣen yezmer ad yessefti, ad yili d lbaraka. Yeɛni iswi n Sidi Ṛebbi diɣen i wakken ad d-iwali arraw-is ṣelḥen, arraw-is ftin, arraw-is wwin-d aṭas n lbarakat, ama i ddunit, ama i tudert n ṛṛuḥ. Amin. Iswi n Sidi Ṛebbi wakken agdud-ines ad yimɣur, tagelda-s ad timɣur di ddunit-agi. Tiseddarin timenza deg tektabt iqedsen, di laṣel n ddunit, abeɛda mi yexleq amdan, ixleq amdan ɣer ṣṣifa-ines, dɣa iburek-it, yenna-yas: "Ruḥ ssetmer, teftiḍ, teččareḍ lqaɛa, tselṭneḍ ɣef lḥiwan." Yeɛni, déjà tiseddarin timenza, neɣ deg wawal n Sidi Ṛebbi di Lɛehd Aqdim, yebɣa i wakken amdan ad yeɛmer lqaɛa-agi, ad yefti, abeɛda agdud-ines ad yimɣur. Amin. Yeɛni, taseddart-agi, neɣ tineqqiḍt-agi fi nebɣa ad nehder asefti, ur nezmir ara ad tt-nerr d tameẓyant, neɣ ur nezmir ara ad s-nexdem tilas, axaṭer ad nessefti deg waṭas n leḥwayeǧ. Aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad nessefti deg-sent. Nezmer ad nessefti di lxedma-nneɣ, nezmer ad nessefti di ixemmimen-nneɣ yelhan, nezmer ad nessefti di lecɣal-nneɣ di ddunit, nezmer ad nessefti diɣen di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ. Ma yella ttawiɣ lexbar n lxir i wiyaḍ sellen, aql-i sseftayeɣ, aql-i ttawiɣ-d imdanen ɣer Sidi Ṛebbi wakken ad t-issinen. Yeɛni annect-agi daɣen d asefti. Yeɛni tineqqiḍt-agi usefti, aṭas i nezmer ad nefhem deg-s, neɣ aṭas i fi nezmer ad nemmeslay ɣef annect-agi, ur nezmir ara ad s-nexdem tilas, lḥaǧa wessiɛen, imi neẓra kan, neɣ nezmer ad nketti, ad s-nini asefti d iswi n Sidi Ṛebbi di tudert-nneɣ. Amin. Iswi n Sidi Ṛebbi, wakken ad nessefti, ad nessetmer, yerna s tidet ad nimɣur. Yeɛni, ad nfak kan akkagi, ma yella anda i d-yenna kunwi d isegman, akka, nekki d tara. D wagi i d ttawil. Ma yella ur neṭṭif ara ɣer tara-nni yellan d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d lmuḥal werǧin ad nfak lfakya. D tidet, yeɛni, d yiwen n lemtel, ṣaḥit a gma Zahir, d yiwen n lemtel. Kan akka si tewzel, parce que d yiwen n lemtel s wazal-is, ma yella ngemmu, lmeɛna-is aql-aɣ neṭṭef ar tara. Ma yella neṭṭef ar tara, iban ad nefk lfakya. D wagi d iswi n Sidi Ṛebbi. Amin. Kan akka ad nfak s lemtel-agi d-tenniḍ acekkit, s tidet awal n Sidi Ṛebbi akk acekkit. Iqqar-d deg ixef wis 15 deg Linǧil n Yuḥenna, nfak s tseddarin-agi: "Nekk d tara n tidet, yerna d Baba i tt-ixeddmen. Yal isegmi yeṭṭfen deg-i ur d-nettak ara lfakya, igzem-it, ma d isegman i d-ittaken lfakya, ifers-iten akken ad d-fken lfakya s waṭas, akka ula d nekni i teṣfam s uselmed i wen-d-fkiɣ. Ilit deg-i, nekk ad iliɣ deg-wen. Isegmi ur nezmir ara ad d-ifek lfakya weḥd-s, ma ur yeṭṭif ara ɣer tara. D lmuḥal. Akken daɣen, kunwi ma ur teṭṭifem ara deg-i, ur tettizmirem ara ad d-tefkem lfakya. Nekk d tara, kunwi d isegman, d isegman-is. Win yellan deg-i, nekk lliɣ deg-s, ad d-ifk lfakya s waṭas, axaṭer bla nekk ur tettizmirem ara ad txedmem acemma. Win ur neṭṭif ara deg-i, ad ittwiḍegger ɣer berra n tferrant am isegmi yettwagezmen. Mi ara qqaren isegman, ad ttwijemɛen i wakken ad sen-ceɛlen timest ad rɣen. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, tiseddarin-agi, ssarameɣ Ṛṛuḥ Iqedsen ad tent-isselqay akka, neɣ ad tent-iṣubb ar lqaɛ deg wulawen-nwen, d tid ara ibarken tudert-nwen. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit ɣer tedwilin i d-iteddun ma yebɣa Sidi Ṛebbi. Amin.